estem d'acord. Una bandera ens agermana, blau glan al vent, un crit valent. Tenim un nom que el sap tothom. Barça, Barça, Barça! Behind every goal, every win, every championship, there's something more. Il·lusió. Esforç. Humildad. Entrega. Alegría. Respeto. Un equipo universal y una afición global. Una gran orquesta en sincronía. Un model a seguir. What makes Football Club Barcelona great is what's inside. El que hi ha dins és el que importa. Compromís. Paixão. El millor equip del món. Para mí excepcional. El sentiment d'un poble. Passió, molta passió. Por la magia del fútbol. Algo que se lleva dentro. El interior es lo que cuenta. At Intel, we care about what's inside too, and that's why we want to help Barca remain one of the best football clubs into the future. We're working to bring the best technology to Football Club Barcelona, help support the next generation of players, use technology to improve the Barca fan experience around the world. Quan el Barça guanya, tots guanyem. We can't wait to work together to build a successful future for Football Club Barcelona. És com si ho portessis a la sang. El que hi ha dins és el que importa. Look inside.